kam kuninganku? Ula beda pe lagi. Uang si kosong enda. Uang si kosong enda kam. Jumpai keluargandu, adi jenda, jenda nge bapandu, jenda nge kam permenndu si metua. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas berngi si badia enda, adindu pe i Betlehem kam tubuh, kerina anak kuta la metersa, tuhu-tuhu melenget, tapi lit dua jelma, Jusup, Maria, si enggo ngendesken geluhna, dirina guna ipake Tuhan. I bas berngi tetap ia erjaga-jaga. Dingen meriah kal ukurna, sebab enggo idahna alu matana jine, padan si sehkenndu enggo igenepi. Janah i bas berngi enda Tuhan, bujur ikataken kami man bandu. Ihadirkenndu man kami, i bas geluh kami, orang-orang yang luar biasa. E maka keluarga kami, nande bapa kami, teman geluh kami, anak-anak kami, teman sada perpulungen kami. Tek kami Tuhan kerina enda orang-orang si ipilihndu guna engkelengi kami. Ipakekenndu keleng atena guna engkelengi kami. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan. I bas berngi enda pe Bapa, ngataken bujur kami. Banci kami pulung ras keluarga kami i bas ingan enda. Iberekenndu man kami kesempaten guna kami banci njumpai keluarga kami, pulung ras keluarga kami, memeluk keluarga kami. Si enda tuhu-tuhu waktu yang berharga, Tuhan. Sebab labo ieteh kami, katawari kami banci sirang ras teman, ras keluarga si kelengi kami. Tapi i bas wari enda, pemerendu si mbelin, kehadiran orang-orang yang kami sayangi, e pe padan si enggo igenepindu man kami. Bapa si melias pengarapen kami, Tuhan, arah renungen Natal kami berngi si sendah, banci min tuhu-tuhu teridah perubahan geluh kami. Maka kami tetap jadi anak-anakNdu si patuh dingen setia nimai rencana Tuhan i bas geluh kami. Amin gia maun-maun dalanNdu la seri bagi dalan kami, dingen rancangenNdu la tentuni kami, tapi bereken man kami pusuh si tuhu-tuhu nggit ipakeken Tuhan, nggit tunduk i perkuah ate Tuhan, i bas nimai janjiNdu igenepi i bas geluh kami. Pengarapen kami pe Bapa, keluarga kami, jabu kami, gereja kami, ipakekenNdu guna ngenepi padanNdu nandangi doni. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas